Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла Делера хуьлда. Де дика дойла массеран, рузбан де дара тахана. Рузбан яцул тӀаьхьа цхьа Шамил ниет ду аьлла, Маж-Мохьмад хьахийна. Ша Дала мукъ лахь цхьа мовлид беш. Ша Ӏалашо ю. Хьо меттан маьждиг чохь Дала мукъ лахь. بسم الله على القوم الكافرين. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله موحدين. Аллах, Къуръан аяташ дешахь, пайхамаран салават дешахь, дика ойла йича дика ойла яхь, Дала муьлххачу чӀагӀо ваш, Делера хуьлу боху элчан Мухьаммад пайхамар. Белахь Делера салам. Устазашна, эвлияашна белахь. Белахь. Устаза, дена, йишина, нанна, хедийна белахь, цуьнан вежарна, йижарна, йозарчу цуьнан меттачу мурдашна, цуьнан цӀийнан охӀлана белахь. Делан салам хуьлда цуьнан Делан элчанна, вешан устазан керахь, вешан массеран дайшна, наношна белахь. Вешан вежаршна, йижаршна, йозаршна белахь, вешан цӀийнан охӀланашна белахь. Вай доӀа вай серт бохуш, вайга доӀа вай серт бохуш. Эхаре бахана муъмин вежарна, муъмин йижарна белахь. Вайн керла даккхар хилчарна, Делан дуьхьа оцу яхийцина, важа мила. А? Массаьрга а, вешан бусалба наха даккхарш лелахь. Хьайн къинхетамах, элчан шапаӀатах, устазан Ӏамалах, тхо уьш хадаман лелахь. Амин. Аллах. Децам дуьхьа. Салам алейкум. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Дала къобалдойла. Шайхица гешт беш бари, Рамзаца, Шамилца, Джабраилов. Телефонаш ечу бара массо а мовлид дара, шайн одноклассникаш, царна шайн тӀера, массара а юкъалаций, шайхи бугуш воцуш вара, кхунна тӀера а алий. ТӀаккха Палестинехь, Украинехь болу тӀемаш, бусалба нах юкъа а лаций, массо а юкъалоцуш. Царна тӀера мовлид доьшур дара. Дала мукъ лахь. Дала къобалдойла. Иза ниет ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الذي саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амин. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин, амин, амин. Амин, я АллахӀ. Амин, амин, амин. Амин, я АллахӀ. Амин, амин. Амин, я АллахӀ. Амин. Амин, амин, амин. Амин, я АллахӀ. Амин, амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ДогӀу салам-маршалла ду массаьрга а. ТӀаккха къаьсттина, Шамил, иштта аша дина долчу ният тӀехь а ду хьуна, хаза ният дара, дӀакхайкхина ду хьуна. Хаза иштта рузбане баьхкина болчу баккхийчу наха хаза мовлид дийши хьуна, хаза цуьнан гӀуллакх хили, Ӏаламат чӀогӀа хаза Ӏамал-Ӏибадат хӀуттуш ду. Хаза макъамца, тӀаккха Дала къобалдойла, тӀаьхье Дала беркате йойла. Хаза лаам бара, хаза ният дара. Хаваш цӀера ду, хава хӀара хӀинца цхьа ши дош. ХӀаъ, наггахь толало хӀара вай, толавайта мегар дац жима дохьан. Хаважи, ахь хӀун эр ду вай деш бина болчу балхана? Амин. Хаза дага а деана, хаза деша а дешина, Дела реза хуьлда хьуна, Шамил. Хаза Ӏамал хилина вай кхунах. Шамил, хеш ву кхо. Дала латта бойла хӀорш вайн. Дела реза хуьлда массарна, Дала диканца бекхам бойла массарна. Иштта хьал ду. Амин, амин. Хаза гӀуллакх хила хьуна кхунах, хӀинца шайн паргӀат хир ду-кх шу Дала мукъалахь. ХӀо балха тӀера. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Хьал иштта ду, де иштта ду, хенан хӀоттам иштта хаза бу. Ӏеша шайна марша Ӏойла дерриш.